Ikihoulim a nom in na, Nu Lunchinneo. Kei sangin chapang nol chun jana jala Nu Lun kati na hin na. Ahile hin cha hi, nang hi koi nahi jong kahe khapon na. Nang jong kei nei he khapon, face to face ikimuto khom a tuni hi apatna pen ahin. Ken nang hi popular mama kasa hin, ken nang hi Moreh te celebrities kahap nahi na. Ajeh chu ipi ham tile, USB hi keiho toh kivop khom jing kahi jeh u chun, ama channel ahunga pat in kei jong subscribe kabol in kave na. Aban le actress Singboi toh nakihoulim jong kamu in na. Aban le atamjo ama video content jouse hi kave in. Ahivangin tuchung Moreh kahung lhun a pat in kanet hi ahithei pon na. Imacha kave thei naipon, kei toh ka interview na hon pen, kei toh kakihoulim jong kave naipon. Ahile nanga kavetna lah lah hin, abon in anal soh kei in, anal lah chun khat lhengdoh tadi le hin. Vanlenga natou a hi, najun nache chu, air hostess hon ichan geiya naboipi am, ahiloule ipi ti nakibol lele a, ahiloule flight mun sunga chu, tissue ho po a chu, nathi it ngem ham, ahiloule hoilanga chu ipi nalon na andol pen iti nasut lha ham. Hoiya kisut lha ta kei da mo. Ken pat dan ma. Ava vanlenga kitou chu kikicha val behseh ana. Kei jong kakicha behseh in tile, ei chu ipi ti seidam, ilungchang na jong inei jeh a chu mi meisan kihi ana ahi. Vanlenga katou chu kajun suh, ahivang kiche ngam lou. Kaloipa koma chu kajun suh e katile, katha ne nati kiche, kache ngam lou phat a chu, kei jong hiche phat laitah chu sakhi kana kap. Sakhi kakap in ti laitah chu, kei jong, ipi ham thap thei thei kithap nan tile, kho he kata kithap na kata la kamu a che ran na. Amun kalhun tah a, kalhun na ding hotel mun tah a chu kajun chu kakiphei pu. Sula lou bia, kalhun lhun chu kakisil thei nai e. Adan chu sakhi toh jun chu abona lhung kei na kipu lhung kei dan hi na. Ahile chu, flight na natouna da dinga na first flight ham, ahiloule ijat chan na ham? First pen. A first pen na. Ahile tun jan geiya flight vel ijat natou kha ta ima? Vel li. Vel li? Hoilai lai mun? Khat chu Air India hi ana. I amun kati na, amun chu. Imphal a pat a hoilai lai. Something like Kolkata, Delhi. Kolkata, Delhi hoiya ipi na pat a kipat kei na ba. Delhi chu, Skyway a kajao hi a kache talou na, flight katou nom lou jeh a chu. Guwahati bou se. Guwahati a chu vel ni kache na a katou hi jeh. Ahivang tu lang vang kathip ta chu. Vanleng tou chu ahivang a tua kitha tou le ipi ti dam kei lou, amel a van tou le. Ahung kum suh le, kei jong kalungdong behseh a, "Hei, bhaiya!" kati le khulang kagei lele. Hu, ei la iti kithing ta na, "Bhaiya!" kati kit le khulang kagei lele, kei phat a kajipan kane duh phat a chu, ikum lhahsah hi chu. Ahia chu vanleng a tou kithem chu na dinga chu mel a natou ngai he ta, itousah vang kikiroi lou. Ahivang vanleng tou tun kithem tante kati khatvei hi, gavah u te kati chu. Ipi ti nagel am? Ahivang hi, nupi se banga naphun chen na lama hi, mi samsam kom le chun, ikiphat lamlam na, ijun kiche che kom na tam na. Kei toh nakilhon doh kalse chu, nalunglet ngai he, kei hi, kalhim neo vang, kalunga kalunglet he. Ipi ti ham, kolpao jong khat chang kahet lou he na. Ningkum November a director course kajil a chu kolpao jong khat chang kahet lou he. Ahivang a chu kajilna mun jong chu net a kona kakihol a. Institution te number kakilah doh a direct a cha chu mi khat kakhol chilsah na. Ahi mong mong nai ti phat a hi installment kapeh a kache hin. Kache a jong hi, kalunglen lheh kati uva chu kache ni a chu Pu Manglun Touthang nu ho Lamka ho ma, hilai ho mama hin, Moreh ho mama hin na. Ama hi canteen department a natoh hin, ama le Lunmilin koma hin kaum in. Ajing a chu hostel kalut in bungalow a le dang a le in kachang sese a kaum, lockdown lai hi jeh a chu koimacha hung lhung be lou na. Avang a chu, ipi ti kisei da, kolpao khat cha kahet lou vang a chu lunglet tah a kakichim he. Kache doh jongle, iti kisei ding ham, Mumbai vang chu akhangtou jep in, common dia chu Hindi pao tho teitei ngai behseh pon, even auto hen lang, taxi hen lang na, Uber ho hijongle abon cheh atam jo hi English in akicommunicate thei in na. Kavet tuh chat a le nangin vanleng katou in sakhi kakap toh kajun kache nati ma hile. Kei experience dungjui in kei, ka first flight ding jong kakicha dih poi. Avang khatvei hi, tun jong amu natin, eikihouna ni a link kathot ding. Keiho lah dingin film lah dinga actress Sheila kitin Churachandpur. Ama hi khatvei Delhi kache uva hi ahung kipat doh apat a hitia hi um e. Hitia hi um a amalanga kituh chu akeng hitia kithin di chal. Hitia kithin di chal chu. Chuti kithin thin kom ta, Guwahati le kilhung kigo ta. Guwahati chu around 45 minutes ahilou le 40 minutes a jon hin na. 20 minutes val chu akithin phat na chai hi kei jong hin hiti chun um um le dam mon te kati phat a hin. Kathamin si kati le, hoi ha pau neo kadah ro ngam te te. Ilhun di te ilhun, ikum di ve te hung dah ro ne kati le cha chun ahung ngam dom in na. Avang a chu Delhi chu, sot tah khat akijo thum, pung 3 lang akijo nin na. Cha pat a chu, A situation, a condition dungjui a mi hi akichat a le ipi ti bol a pham na. Ahilou ipi ti ham. Kei hi imlou ben sei lang Pathen in talent khat ipi hi, mi khoto them na ti di ham. Ahilou le a situation, a condition dungjui a kimanchah na. Chuvang hi, imlou ben sei lang ka thepna pen hi. Program ka chena vel lah khun mi a kah khat chun inja na sei ma bangin hah pen na kichen e tin kei chu very simple ka he. Every time a chu simple ka hin na. Henge, ka simple e ti mana chu houin ka kai teng le chun half pen a ka che ngai poi na. Houin ka kai di teng le mi kivon na ngai ngai chun formal ka kivon in, formal shoes ka kivon in na. Ahilou le chemise ka ki a. Avanga chu chuti banga chu a situation a condition dungjui a kimanchah hi, Pathen in eipeh khat jong hin tin. Mi a kah khat in, Sir Pauneo tuni le program a na hung ding hin, ipi me na duh pen ham ti me chu, mi a kah khat khun a deidei kisei kei vang chun, ipi hile a kihon lih popo a, neh thei popo hile na. Ipi ti ham mi a kah khat in sa lah jong chu ahilou le, va tot sa ti tete. Very demanding time kei chu. Min sa i honpi, ama, i honpi, han lang i honpi hi jong le, i honpi pi chu. I ngailu e. Na, ani neh sa popo le, i ngailu tia chu ka kila e. Ka hin dan chi chu e. Thusei vang athem e na. U Pauneo hi. Ahivang thusei athem hi ama tabang bang hi ama hi. Kisei ta di hala la, a evergreen kiti vang a hi film, camera hi amel hoi mo na lama hi film atho lou ahin na. Hello mo. Mel hoi pa. Ama hi thusei jong athem in, mi jouse athem soh ken. Atah hoi vang camera hoi lou jeh a hi film atho tho lou hin. Ken na. Ka nao Lhingpi nenga Luni toh alam ho nal kasah val in tin. Ahijeh chu chutabang a khu nan vel bol kit ham ta hi request kan bol nom hi chu. Chuchu ding hi ahile, film hi script a kijih na pat na thil jouse na, a dialogue jouse kijih chai kei ta. Hiche mong mong tabang chu jaosah kit na ti le la chom be khat na. Nangin sponsor hin bol in lang a film la khat ni, Luni jong chu, kipat ti lai vang chun ahahsai tu chun ka nopsai ka tina jong ahipoi na. Ken jong imacha ka nei pon hijongle tu langa hi Pathen lungset in film hi bol ding hen lang ipi hijongle, ipi ti ham mi ngailutna khat ka changin. Min ihetna hi anopna pen hi ipi ham ti le hin, shooting hi che ding tabang le, U Pauneo gari na neilou le ken nan kithopi nge, ni khat ni ni in kithopi tabang na. Ahilou le sum le pai themkhat khat in kithopi. Hiche hi min ihetna anop pen hi mi het hi anop anop mo e. Ajeh chu, ti kisei dam. Normal life a hinkho, nang jong nan to ding ahi na. Normal life a hinkho, iman lai khu, ile lha ngai kah jong um e. Ajeh chu tua hi, tribal market la half pant puma iga che jongle, min, mipi vet dinga chu, ipi ti ham TV mei mei a, show ham khat a iga mu jeh chu, sangtah igel ahivanga ei, inei igou in tah dih lou na. Koi ham a smart nom lou ding chu, ijong ki smart nom hijongle, neilou khipi vui ki-o ti ho vang chu ken jong ka deipon. Ihina kham kham a chu lunglhai sela ka kimanchah chu ka lunglhaina pen ahi. Ahahsatna pen hi, khatvei hi tribal market a bu kaneh in, kaneh chai a hi bathroom, khat i toilet lang um in na, toilet masanga hi kei jong hin kanap kaneh na. Thah behseh in ka ul kai, kanap ka kaneh le mi khat hin photo ana kap me na. Ahile hin cha hi jana hi WhatsApp ma hung ki text in. U Pauneo tuni tribal market a kan mu a, ka hou kigot le ka jachat tin na kei jong. Boi ipi bol a na jachat ham, na jachat lou ding chu jachat na ding imacha um poi e ka ti le. Hello, kan hou kigot nin ti le cha chu na, nanap naneh nin tin, atia, alim chu in thot e na. Cha chu ken jong boi, hichu tabang chu kap lou ding ahi ajeh chu, an nia kong hin malcha thah behseh le, an nehna mun a ka neh na hipon toilet lang ka che a ka ga neh ahi ka ti le. He U Pauneo ken nang hi ka ngaisang dan chu nap neilou ding in ka gel e ti chu. Na chu tabang chu chu ahah dan chu ka ti na. Kibang cha lai nei hon chu ama bou, Pathen sem a chu numei pasal a chom chom um jong le na. E le jun chu koimacha neilou kium, nap neilou kium. Adih dih a kei dih dih hi. Mangvung nap doh ka hi kit nalai na. Hiche, hichu tabang chu ahahna ka tin. Nang jong tua hi imacha hi nailou hi. Tu tabang khat in chin lang JCB, na JCB ngel hijongle, itiham khat ga chin lang. Mi popular khat nahi jeh chun na ga che le chun mi akah khat khu. JCB nunga natong ho nan hisah mai thei na. For example, ahahna khat um e. Na popular ding hi a, na hahsatna nan tu ding hi ken jong tamtah ka gel pen le. Tuni chan gei a hi USB channel a kona hi mipi hetna hi a. Tuni chan gei a hi public a dinga na, ahahna khat hi ipi na to kha am, na to kha nailou le, mabana nan to ding in jong ka kinem e. Kei hi, hiche, ta USB ka salpa hi na. Ale lam khat na chu kisei ta ding le, kei jong hi ama to hin Moreh a ka um bom a, hitia ka kheu kha han lou hi na. Khatvei boina mai pia hi in kou va hi. Hichea pat a ka che a pat a kahung kihet hon le. Ama jong class, English class ka lah ding ahi ti phat a chu ka tha hung um a. Kahung kivop hon ahi. Ama kona chu mi tamtah in het ahi na. America langa um ho gei gei no ini het hon phat na hi, ale e un. Chi do. America langa pat a um ho kasa jo, i het phat na i kimin chi mong mong ta, ahivang a kei hi ipi ti ham, avangsi kei dei, mi vangpha a ka kigel le, kei vang, kei lunggel a hi na. Ale chia pat na hi mi khat le ni hin ama kona hi ka number an la jia in ho ji, in ho phat jong le, a genthei na hahsat ho sei phat le ipi ham, ei jong mi chaga mi genthei kihin na. Masa genthei tah hin khon kiman jia chu ipi ti sei dam. Pathen in damna eipeh a, i neh ding kham kham eipeh ho hi na. Ken jong genthei hahsa ka kithopi ding tai, ka nei kigel ahin. Hijeh a chu Salpa a kona hi genthei hahsa ho ka nei kithopi kha in na. Hichu ka gel le vangpha ka kisa in na. Ale lam khat na chu koi tabang khat halang le kilehsahna jong nei man, nei mai thei in te, ahivang kei hin ipi ham. Nang thusei ma banga kei jong very simple, kei jong hi mi simple ka hi in na, mi kilehsah jong ka hi pon. A kineo a, kineosa. Ka neo jeh chu ka kineosah e na, ajeh chu mi la, mi tamtah lah a khu ka din le ka lim kimu ngai lou ahin, ajeh chu thu neo jong pha pha chu mi. Ajeh chu ipi jeh ham tile tu chu ka neo a hi Pathen ka thangvah na khat hin sei ta le lam. Thu boi. Ale, ka hung jam le vo, mi jouse la jam ta, upai um ta le kei jong kijam. Ini la doh, underwear la doh ta, ini la pal na. Mi kikah kah ka lut min meithal kah vang ei kha lou chu, ipi jeh ham tile neo phat chom na chu na. Hijeh chu, hijeh chu, kei lunggel a hi, ipi ti sei dam. Hitia, min, Salpa kona kimin pha hen lang kimin chi jong le, kilehsah lou hi, kei hina jong ahi hin. Genthei hahsa hi, ka kithopi a, ka kithopi nom, ahivang mi a kimkhat in gel hen lang le, imacha jong hilou, avaicha chat toh, kineisah khuti khutang ti mai thei hi na. Ipi ham a kilehsah jong ti mai thei, ahivang a het tu chat ho hin, ka lungthim hi het in, kei jong mi frank, ahita min atamjo hin, Pi Phungnemo toh Touthang ka ti phat le, i tahsan ji lou chu. Na hi Baite nei lou, Haokip nei le, ti ji, kei, ai, ka hi mong mong he, ka kinaisa he, ka ti ji. Touthang jong gem ka hin ta vang hin, jong ka gem ta pouve, mi ka gem e, ka ti ji. Ka jipa ho ka gep gep na, ka gep chai lou de. Min ipi sei hen lang ama ban imacha hilou a mi kithopi ti jong le mihem sei jouse i lah le ahi thei lou um in na. Nangin Pathen le nang kikah a thilpha nabol chu, Pathen in, i sempau Pathen in ahet pou le chu chu important jo ahin na. Hinge, i leiset chunga hi ahoi, kei ka hoi pen e ti jong le ei sanga hoi jong um hin na. Kei ka bol thei pen e ti ei sanga bol thei jong um ahin na. Ahilou le, kei ka hou pen e ti le ei sanga hou jong um e kiti hin na. Nang chu na hou e, na vaicha e tina jong hi pon hiong le. Na nei kham chunga vaicha genthei na kithopi chu Pathen in phattheina boh na hin tin. Pathen a lunglhai le a umsa jong, a um lou khat jong umsah thei, a umsa la mang thei Pathen ahi jeh chun. Hi, tun nang kingaise hen lang, i kimuto masang hana chu ipi ti kisei ding ham. Salpa USB koma pat a hi, abon cha ka, JCB jong na nei in, tamtah na nei in na, na nei na go jouse chu aman abon cha ken sei jou pon te jong le. JCB nikho thakhat, ham khat bou seh jong chun JCB khun pungkal khat a 4000, 5000 lang ham aloi ti ve. JCB nikho thakhat mei mei jong chun, vaicha genthei kithopi jong le chun, 20 beh chu kum khat a na kithopi jou ding na. Kei vang chu ngailu lheh jong leng, ipi ti kisei ding ham. Kei jong mi kithopina hing nalai kahi tabang ahi in. Hijeh chun, in jon nan siang chun ka khut ka beng in na. Kan kipapi mong mong in, hitabang thil pha tohna hi na. Ama anei jou e, anei jou hon tulai a hi, koimacha khankho nei lou he. Eiho tabang genthei tah hung khanglen na. Vaicha ho hin, khankho joh kinei hin, chujeh chun, nang keu keu nahi pon, hiche tabang thil pha nabol nahi, naji nop lou le nabol lou ding hin, naji jong jana ka pe kit in na. Hichun eiteni hi tuni kihouna hi anom in, ken jong maban le film kan bol a, ahilou le Moreh ho lunga charity kahung hen lang ipi hijongle na. Hahsat gentheina kanei a jongle nangin jong, kei keu keu kahi poi. Film lampang hi alhahsam jeng koi hijongle na. In jong nan sem tan boina meipi ti ho jong nana kithopi in na. Keu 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 hi pon koi keu keu kati pon ahung ho jouse hi mabana hi, nangho Moreh didi hin jong jong nasei tan na. Sum nenna pen hin trade center ahi. Hinge sum ani nge kiti uva chu nahon man bia naga mo la u hi pon, nahon jong ulsa lunga sum naga ol u hin. Keiho jouse jong hi, nangho ipi ti kisei ding ham. Nangho mateng kiti tante. Nangho mateng a hi film line lang hin nang ipi jongle khangdong ho tamtah hi hung hi khat doh kahi uvin na. Ahile hin in jou a, nahoi lou jeh a film actor nahi lou hen natin na. Pathen in eisem a, eisem, alima eisem chu, Ka hoimo jong ka ti ngam pon, ka hoi jong ka ti ngam pon, ajeh chu, ka hoimo ti leng eisempa Pathen gotna hi ding ahin na, ti bukim kei sem jeh in Pathen ka thangvah in. Ahivangin ka seidoh nom pen chu, actor ka hi sangin actor hi leng mi khat bou seh in eikou ding ahin, tua hi director ka hi jeh in actor jouse khu kin aboncha kei a, kun in ka ti le kun, ding in ka ti le ding, lhei in ka ti le kap in ka ti le kap ahi jeh chun na, ka hoimo jeh in Pathen ka thangvah e. Ti sei ti vale. Kei ka them tai ka ti la kho chi. No, na them mo. Ti papi, kigina pi sa mu ching cha mi mo ma le mo. Nai la mai cha kan jil tu cha chu. Apha e na. Apha e na. Ken jong, ngen jua ka sei banga chu piti sei dam. Iti, chi hai si si muna khat. Ve nei ngai dam in cassette na release ba chu na. Hicha chu kan mu chu. Kan mun tet ka ngaisang mong mong, ama vang chu ini het lou jeh chu, ini het lou jeh a chu kei chi phoi chi pa hi a director pa thim vali, cha para chu piti sei dam eiho, Kuki te hi film u hi film faltu thim chu thing thing sei ta di le na. Ahivang a nangin director hung hi a pat na hi film hung kitho dan ho hi ka vet le. A kiven dan ho, a kichei dan ho le film chi dan ho hi in vet a le hoi ka sa mama in na. Adih dih a tua jong hi Chingboi jong khu, amin a minthang ahitai, ama jong khu, tam mi, chi nei, kou kit theilou film ana thoh a khu na, mi tamtah in ana dem ahin. Ahivang ken ama khu ipi ham, acting ithip jeh a khu chu nu hung min phau le kati ta toh aphau ahin. Nang le Chingboi hi, acting jong nathem in, thusei jong nathem lhon in na. Tua hi kei lunggel a hi, iham tia film natho chu, PT sem eiho, kisei ta di henlang le Manipur film ho, chat beh ho kipha henlang le na. Ahoi, ahoi di, amaho khu ipi ham kap jong them uvin na. Eiho hi ka hi ibol theilou chu thing thing sei ta di le. Ahivang kei lunggel a hi, pot o, ngai chom khat. Ka hi, ka chapa hi, mi chang tan doh lou a chi, ti anung voi nunga ka nei na lama. Ti anung voi nunga mi chang tan doh lou a kinei hi, ka koma tou tan te. Ka hi kei. Ta chu, kei lunggel a hi, iham tia hi, iham tia hi, film hi, na thah bol kit ding val ahi na, keima lunggel ka sei. Actress nu henlang actor pa hi jong le. Jachat lou tah na. Ta mai ngal tah khun, athu tah na chu nu ho hi director na hi va. Kap tak, tila kap chu example nangma thusei ma banga chu na. Kilungsetna thu, nungah nu le gonhang pa kilungsetna thu bang sei phat le. Ai, nangin nahil chu, boinu tila, boinu na. Ai, hoinu te, hoinu te ta te. Kei nang chu, nungah nu nahi chu, kei gonhang pa kei chu ke. Boinu, ken nang ka lungset e, ti khu nal lou chu, na, boinu ken nang ka lungset dan, ati le. Eiho kihou hou tabang, eiho kihou tabang, normal tah ding kihou nang le. Ahoi, ahoi di film ho hi na. Eiho i kil thu tabang khu kilang val in tin. Ahi thei chana chu khu hoi tah hin bol uvin na kei jong na. Nangho lah chu pan ka lah nom na. Ka kithopi thei chana, ken ka kithopi ding, ka nei vang chu ahipoi na. Ahin vang, ken ka kitepna pa chu ipi ham tile, ka nei kham kham a, aboi hahsa um le, ka kithopi le ta, ka kitepsa ahi jeh chun na. Ken vang chun, a kuron lah vang chun, api jou pouving kati. Ahivang na ngaichat um jong le na. Ka koma na sei jong le, kan kithopi thei. Ajeh chu kei jong, chapang kahi tapon, minu ding khat kahi tan na. Hijeh a chu hita, insung minu khat kahin. Ale lam khat na chu, ijat chan khompi ti ding hin na. Kuki te hi, film lang henlang ijakai mi jouse ibolna uva hi, ikitosot uva le hin na. Mi jouse hi success ahin. Eiho hi, ikidam masa uvin na, itoh thamna hi. Ahi thei chana hi, ijat inam khantouna dinga hi na, pan la khom le. Kati hin ijat chu, mi koi tabang khat hin, thil ngaichat anei le, gasia gatao hin, kei joh hin, min, mi hung, ho hi adih dih hung uvin nang hung tao lou chun, kapi le hoi ding hin. Kei joh hin hung kithopi uving atai no, koma ka le sei lou, hoi tin na salpa. Ajeh chu, ipi ti ham tile, ijat inam mi khat in thil khat abol chu, itosot a le na. Chu sanga kit, tu chunga sanga chu kit le hoi che ding ahin hijeh a chu, nu hon jong, Moran hung jong le, iham tia thil, ijakai na bolpi pi um jong le, avat apam jong le na. Thil gel, lunggel na nei a le, ken jong, ka pan na thei a, neo khat jong le, na panpi nge, kati hi. Ka kipah behseh nu Chinneo in, ka thum masanga. Na mo kiss na te na kipah mani na ka pau. Na mo kiss po nge lungkham hih ne. Nu Chinneo in, ka dei ka ngai thum dinga ka kigel lou, ka thum masang uva aman kihung phal ta a, kithopina pi dinga akitep to kilhon in. Tunin give me five. His, five. Hijeh chun tuni nikho hin Pu USB channel a hin, Nu Lunchinneo, kei dinga ka nao ti tang ka ting. Ama toh hin kei hi ka kibah jao jao hon in ahile, a koi pen hi numei kahin, a koi pen hi pasal kahin, ta ka kikum het thei tapon. Hiti chun ipi pi na hile, public ho, ave ho jouse, anopna dinga bou kidai thu hi. Ale kei min mobile a, Boipu ti ji hin, min a, atam lou hin, Boinu nan ti kai bou ve nang hi. Kei i kol ho hin Boinu behseh chu iti pouvin ahivangin, atamjo hi kei number hi athan ji hin. Anu apan number save hong ma chapang khat in phone in bol in jo ta jong nahe ta. In call jiuvin, "Hello," kati le, "Eh, Pauneo ye, Pauneo ye," ti. Atha kit nu. Chomkhat jou phat le an call kit nu. "Eh, Pauneo o ye," ti tabang that na. Chu tabang vang chu atam in. Boinu lom lom vang chu ikiti poi. Kha, kei hi na. Mobile a ka o ngaimo behseh tin na min Boipu ti kei pu ti tam. Na o ngaimo hilou in tin na o chu dol e last, last. Na o hi ngaimo hilou in dol e na last, last sa thei min lang hile chun angai angai de. O lit hoi la sa thei me tun kin la song na tebet bu na ya su sa ma cham thei lou. Ji chun Anu na hung tu. Tuni lha ka kihoulim peh ta hon in. Tuni lha ka kihoulim peh ta hon chun khaolhang khat in i hung bel ta na hi. Hiche chun, hiche khaolhang hi phattheina khaolhang hi ti ka kilah jiuvin. Nabonchauvin Pu USB channel ve jouse, nabonchauvin bye bye, like, share, subscribe ana bol soh kei utin. Hiche a chu like, share, subscribe i bol le, i boncha kei uva, i hung khonto dom dom diu ahi. Ka kipah e, bye bye.